Il ne peut pas y avoir de limite à la liberté d'expression. La liberté peut entraîner l'immaturité, peut être accompagnée d'irresponsabilité. C'est peut-être le cas pour Charlie Hebdo. Chacun. La liberté d'expression a des limites. De quel droit Dieudonné et ses comparses peuvent-ils encore nuire dans cette campagne pour les élections? Liberté d'expression totale. Total. Mais Dans certaines limites. Mais si moi j'ai envie de faire une caricature sur Mahomet ou sur un rabbin ou sur Jésus-Christ, il faut que j'ai le droit de le faire. Tu comprends? C'est ça la France. Quand tu sais que tu vas blesser 10 millions de personnes, pourquoi tu vas les blesser? Pourquoi? C'est la liberté, c'est ça. C'est la liberté de... Non, mais vous pensez pas que c'était à vous de vous excuser, non? En disant le sketch n'était pas très drôle, je suis désolé si j'ai blessé des gens, voilà, excusez-moi, voilà, c'est une connerie, c'est mon travail. Mais vous referiez pas le même sketch quand même. Mais le spectacle que je fais reprend en grande partie les lignes de ce sketch. Mais il y a un truc que je comprends pas sur cette affaire, c'est qu'à aucun moment vous avez senti le besoin de vous excuser et que vous en avez rajouté. C'est tellement surprenant, c'est tellement inadmissible que j'en suis choqué, voilà. Dans un pays où on peut parler, on peut s'exprimer. Et là, pourquoi tout d'un coup, sur un sujet, on ne pourrait pas s'exprimer? C'est la seule chose que je Vous savez bien pourquoi on ne peut pas s'exprimer. Pourquoi? Parce que dans ce pays, on a envoyé pendant la guerre des juifs dans des chambres à gaz et que ça crée un petit problème quand même. Vous voyez ce que je veux dire? Mais dans ce pays, on a envoyé pendant 400 ans des centaines de millions de Noirs et pour 400 ans d'esclavage. Et pourtant, ça n'a pas empêché Michel Leb de faire un sketch qui m'a fait marrer, où il faisait un noir, puis à la fin, il faisait un singe, et en parlant des narines, en parlant des lunettes. En tout cas, lui, il n'a pas été interdit d'exercer son travail. Il a même eu la Légion d'honneur. Autour de valeurs. Et ces valeurs, ce sont des valeurs de tolérance et de liberté. Parce que c'est la liberté et la tolérance qui ont été atteintes, qu'on a voulu tuer. Véritablement, cette volonté de nous battre pour nos libertés, pour notre démocratie, pour notre tolérance. Qui envisage de faire interdire les spectacles de Dieudonné. En tout cas, le ministère de l'Intérieur se penche sur le cas de Dieudonné et va étudier toutes les voies juridiques pour faire cesser les réunions publiques de l'humoriste. S'il justifie l'interdiction préalable de la manifestation pro-palestinienne. Il nous faut d'abord agir, éduquer, mais aussi sévir. Et si nécessaire, interdire. Aux racistes, des injures. Quand j'ai fait taire ce personnage, Dieudonné Mbala, je n'ai pas eu beaucoup de soutien, sinon celui du président de la République. Je dis ça, mais c'est important. Mais que faire contre cela? Ce n'est pas la bataille d'Israël, c'est votre bataille, c'est la bataille de la France. Parce que c'est la même bataille. S'ils réussissent ici, et si Israël est critiqué, et pas les terroristes, eh bien, si nous ne sommes pas solidaires, eh bien, cette peste du terrorisme viendra chez vous. C'est une question de temps, elle viendra en France. Vous le pensez? Vous pensez que ce conflit viendra en France? Mais c'est déjà le cas. Ça bouge parce que s'il est perçu que ça marche, s'ils peuvent viser des sociétés et faire en sorte que ces sociétés soient critiquées, ils savent que l'argumentation morale d'Israël sera défaite et cela les encouragera. Et c'est déjà en Afrique du Nord. La portée des roquettes ne fait qu'augmenter. Vous serez visés, vous en France.
يعني أنت تقول أنه داعش هي فرع للقاعدة تعتنق فكر القاعدة يعني. إنما داعش سنة 2006 احنا عاملين القاعدة من سنة 89. لا فسر لي موقف الآن، يعني إذا ما سألنا عن دكتور أيمن الظواهري موقفه من داعش وأبو بكر البغدادي، هو طلب ما الذي يعتبرونه؟ هو طلب من أبو بكر البغدادي أن يبايعه على أساس يبقى صحيح.
ولكن ابو بكر البغدادي عشان هو اصلا عميل امريكي قال له احنا اصحاب القضيه، احنا اصحاب القضيه، قضيه تحرير العراق وسوريا وكده، فانت اللي تبايعنا. فايمن رفض، فحصل النزاع بينهم والقتال. كيف يعني عميل امريكي؟ لا ابو بكر البغدادي معروف ان امريكا افرجت عنه. فسر لنا كيف. امريكا افرجت عنه وهو كان في السجن، وانفق اكثر من 20-30 مليون دولار لتجميع مجموعات داعش دي. واول معسكرات اتعملت لداعش اتعملت في الاردن، والاردن مش عامله معسكرات صدقه لله يعني الاردن لما تعمل معسكرات لمجموعه ارهابيه مش معقوله تعملها صدقه تتصدق بيها يعني. وكان بيشرف على هذه المعسكرات المارينز، وتسليح داعش كله امريكي، والنفقه بتجيلهم منين. انا كنت مسؤول عن معسكر فيه 120 واحد، كان بيصرف الاف مؤلفه، اكل وشرب وسلاح وذخيره وتدريب. تتحدث عن داعش، كنت مسؤول عن لا انا كنت مسؤول، بقول لك انا كنت في يوم من الايام مسؤول عن معسكر في 120 نفر، كان بيصرف الوف، ما بالك داعش دي بتصرف قد ايه اكل. وبعدين اقول لك على حاجه، هذا يقودنا الى التمويل. المصابون من داعش في العمليات، اللي بيتعوروا في العمليات بيجوا يتعالجوا هنا في لبنان؟ لا، ولا سوريا ولا السعوديه ولا مصر، بيروحوا فين؟ بيروحوا اسرائيل. وانا بكلمك 100,500 واحد من داعش والنصره في مستشفيات تل ابيب. هذه معلومات من اين؟ المصابين بيروحوا فين؟ مش في مصابين منهم ولا ما فيش؟ بيتعالجوا فين؟ معروف ده حاجه. قال مستشفيات ميدانيه ما الى ذلك، انه حتى التنظيم يضم، وهذا لافت يعني عدد من الاطباء، وكنا شاهدنا من دول اوروبيه. الطبيب الميداني بيعمل لك اسعافات لحد ما يوديك المستشفى. تحدث عن نقطه مهمه لها علاقه بالتمويل، وقرأت لك الكثير حقيقة أنه في بداية القاعدة نتحدث عن أسامة بن لادن، كنت تتحدث عن تمويل ذاتي. لا، من أسامة كان بيصرف هو، إنما الأول قبل أسامة كانت هيئة الإغاثة الإسلامية، وكان الهمز في الوصل بيننا وبينهم كان الدكتور عبد الله عزام، وبعدين حصل مشاكل بيننا وبين عبد الله عزام فمنع عننا الفلوس والمصاريف، فاحنا استبدلنا اسامه بن لادن بيه، والاخوه بتوع القاعده معظمهم من دول الخليج بيعوه امير العرب. ده يعني كنت قبل قليل تتحدث عن عن 120 عنصر يحتاجون لألوف، نحن نتحدث طبعًا عن هيكليه طبعًا منتشره في العالم. هذا يعني هل يمكن فهمه فقط بالصرف الذاتي وصولا الى داعش اليوم؟ انقل ما قالته فقط صحيفه الاندبندنت البريطانيه، تكشف هي ونقلا عن الصحيفة أن هناك عدد من المانحين من السعودية لعبوا دورا أساسيا في تأسيس جماعات جهادية منذ 30 عام. لذلك أسألك عن البدايات، كونك كنت في البدايات. التقرير للCIA وهو بعد هجوم 11 من أيلول، ويرشح اعتماد القاعدة إذن على وسطاء قاموا بجمع الأموال من مانحين من السعودية وعدد من الدول الخليجية. ده كلام عبط على الاندبندنت. بتقول ايه يعني عفوا كلام ماذا؟ وانا صعبت يعني، صحفي عبيط مش لاقي حاجه يقولها. اولا يا ست الكل، ان تبرعات الخليجيين للجماعات الجهاديه في افغانستان كان معروف وبيتعمل علني وبيتعلن عنه في الجرايد وفي التلفزيون. هو جاب ايه بتاع الاندبندنت ده؟ بيقول ايه؟ ما الكلام ده انا واحد من الناس واخد اكتر من 1000 تذكره طياره من هيئه الاغاثه مجانا. يعني واخده بالك؟ والشيخ أسامة بن لادن حتى توضح لنا يعني ما الذي تعنيه بهيئة الإغاثة؟ ما الذي تريد أن توصله من إنه هي اللي كانت بتصرف علينا إحنا وإحنا في الجهاد الأفغاني ده بيصرف. بتجيبي سلاح، بتجيبي ذخيرة، تدريب، أكل، شرب، فكل ده بناخده منين؟ من هيئة الإغاثة. هي كانت بتصرف. كان في مستشفى، هذا ما أقصده، إنه هيئة الإغاثة هي مختصة بالزكاة، جمع الأموال، هي في السعودية. يا ستي كل دول هبل. ده كان المسؤول عنها الأمير سليمان بن عبد العزيز. مش سبب كده لله تروح انت تجيبي وتغرفي وتمشي. دي كانت مخابرات سعوديه والامير سليمان بن عبد العزيز اللي ماسكها. مش هبل هي يعني، مش معموله سبيل تروحي تعبي جيبك وتمشي.